Külmkapist hüppas välja, näed. Jogurt! Jogurt! Külmkapist hüppas välja, näed. Külmkapist hüppas välja, näed. Jogurt! See on viiner! Jogurt! See on viiner! See on viiner. Pähkne jogurt. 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 Jogurt. See on viiner. Kui ukse taha tuled, löön maha. Lööme maha. Olen, ma olen kaks tükki terpist kalla visanud. Ma ütlesin, ma murran teid ära. Kui ukse taha tuled, löön maha. Lööme maha. Ma murran teid ära. Olen, ma olen kaks tükki terpist kalla visanud. Ma ütlesin, ma murran teid ära. Olen, ma olen kaks tükki terpist kalla visanud. Ma ütlesin, ma murran teid ära. Olen, ma olen kaks tükki terpist kalla visanud. Ma ütlesin, ma murran teid ära. Ära, väga ma ei viitsa terpist kalla visanud. Ma joon ära surnud. Olen, ma olen kaks tükki terpist kalla visanud. Paljuks läheb vä? Ei, ma ei häbene. Külmkapist hüppas välja, näe. Jogurt! Ei, ma ei häbene. Kas sa saab kohtu? Paljuks läheb vä? Surm tuleb ise. Kaks nädalat ma ei ole kaine olnud. Ära hullu võtta, ära hullu võtta. Juhu ma läger, juhu ma ei tea. Ära hullu võtta, juhu ma läger, juhu ma ei tea. Juhu ma läger, juhu ma ei tea. Juhu päevas päeva! Juhu ma läger, juhu ma ei tea. Kas sa saab kohtu? Ära hullu võtta, ajuks oli see. Juhu ma läger, juhu ma ei tea. Naabrid on dileeriumis.